Oras madihita salhuna di dia pita maringanan di baga seperti kion, pajuppa hitam sek di Advent Batak Ministry di persejarah sekolah sahabat Marhata Batak. Pajuppa hita di persejarah palimahon nama uluam Mei akabangso tulpuk paduahon. Dison ngali parade tiki amang padita simanuk kalit, amang padita limbong, amang padita hutasoit, amang padita sinambele ng Sony, amang padita sitohang. Horas madihita saluna. Horas, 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 Shalom, horas. Amang. Muli ate di haradion dohot di tiki ng pinasahan ni amang padita dinalam masyajarita marangrangi parsiajaran palimahonon. Adorang sota mulai pasyajarata tabigi maisapilon na jinahani amang padita si manukalit. Pasatami tikiot amang padita si manukalit. Ayat siya pinota, ima pesalmen obak pulonom bidu sapuluh sada. Didok songonon. Pasat hamu majala tanda hamu au do de batak. Saya timbul do au sogot di tonga-tonga di akka bangso. Timbul di tanah on. Maliate di Asia Pilon nang jinahani amang padita si manukalit. Lamang muhay pasyajarata pangidohami haradion ni amang padita sinabela nalau paradehon tangiang pamuhay. Atok tapasada marwata martangiang mahita. Maulate matuhan Jehovah di bata amanamin na marhabang sa di surga. Di juhami guar muli Tuhan marpanangi mahosian habang sa parasiasian mi. Apala diombason na Tuhan naing mulaan nami manakasi hatam na badia marhite persiajaran sekolah sabat Tuhan romaho mama sumasuhami mangalihon bisuk dohot pangatusiyon asa tung tota ale Tuhan di patorang hami hatam na badia lau pagarahon ha porsyon nami dohot salut nombegesa manang di dia pe nasida le Tuhan na lahong bege barita na ulyon. Salut halat na hupakihami homale Tuhan na mandongani mamasumasu asaboy denggan marture sa luhut ale Tuhan sahad dinasip pulanon pamatang yang nami marhite Diyos Kristus Tuhan si paluahami. Amen. Mauliate di amang padita sinambela ng pasahaton paradehon tangiang pamuhay. Nagabe songon pumkani pasyajarata di pasyajaran palimahonon di sabak di son didokon martaon leleng na adong halak madok ya debata manakapi hadadabu tudosa ay sakat na do tu itu jolma asa madabu tu bagasan dosa dohot hamatian asa gabe ima dalan ni Jesus manogu hita di bagasa Jesus tu haupino silang akub ni iya mang denang dala dia do penagumogo jala nahumato nalaho patuduhon balgani holong na tubang somanisia asing ni siya namate di haupino silang jepet na hata hatana di si ima di halungut to Jehovah do manisi na madabu tu bagasat dosa di bagasat tikyon taparade mati kita di nalaw masyajar kita di tu holong ni debata
na sape mameo holong ni debata mameo hita kabangso manusia nung madabu tudusa. Di partikianon nang pasatay matikyo to amang padita to soit nalapas hato sukusukun nalasi sukunun na ima to amang padita sitohang mardongan moliate. Oras marihita ganup naeng marsyajar hita alai perlu do hita lau ubigi hatani Tuhan tusuk kumajo amang pandita bem sitohang di parsyajarat ta hari Minggu ahado pati na parjulu ora-ora na nileon ni debata tu bangso manusia jala buasa masongon yargay boy dia lu siamang pandita sitohang asatung takas tau boto mau lihat Ate, amang padita hutasoit, amang aliat di kinauli jalan alehetor di hita. Jumulo do dongonok kusyanon, oras ma jala shalom di hita saluhut, talumo biak ka namanangihon siaranon. Molo persyajarata ima di hari Minggu, tanggal 27 Aprilon, iba di si sada patik na perjulu sahali. Buasa ikonarong patik na perjulo sahali. Jadi takas taboto ia amat taribata panopay tung macay luar biasa do huasona. Dito pa do langit, do tano, rodi na saisina. Diari perjulo sa petuari paunopon. Jalasada siyan natinopanay anong sada porlak edin, ima sada porlak na tung macay uli, jala tung macay denggan. Jala di porlak edin ma, di patupa de bata, suwa puta na perjolo, ima siyaram do si hawa, sada inganan na macay uli. Jala porlak edin ma, nagabe sada pasikolan na perjolo, di bangso ni de bata. Jala omma porlak, nagabe sada inganan, na dihilalan na sida, inganan na macay uli, na macay denggan, jala na macay dami. Ala suri na lengkap do di bayna mata perdengkap bahasa edisi. Adong suasana, lumobi matahe, rodi na saisina, nagabe pasu-pasu di siadam do sihaw. Alay, sada na naik si beringot di pasajaran nohon, ima taringot tu sada patik na di pasaha niya mata di bata tu bangsona marang na tu siaran do si hawa ima patik naik konsi hutonon marang na si ulahonon ni oputay ima siaran do si hawa jala patikoni dokon omma sada patik ora-ora na ni leon di bata tu bangso manusia jala ikon perlu dipabotohon na macay arga. Di ia patiki di surat terdoi di sada Musa 2 ayat 10:17. Songonom ma padohanna. Dungi di patik debata Jehovah majolmai nin nama. Jadi do panganonmu sian nasahau di bagasan porlakon. Ayat 10 alai anggosian hau parbinotuan ninadenggan do naroa dan jadi panganonmu ay sadari di pangakosiani say namate do ho. Tihamu akadamang do daina sudia kita tahe nama nangihon siarano. Mono tamereng sian patik ni debata o. Sebetulnya o sada patik nagabe pasu-pasu do sebetulnya tuak kabangson. Asa teratur, asa haluel, lumobi asa tetap di bagasan hadengganon. Ya. Sude nasa nadong diporlahi na boy do panganon ni siaran do sihaw. Alayadok sada patik nagabe ora-ora tu siaran do sihawa ima sada hau para binotuan na dengga do naroa di do amat tarebata dan jadi panganonmu.
Aisyah dari di pangakosiani, saya namati itu. Jadi tabering son, on saya na tu macar gado sebetulnya, tu ganuk bangso itu, tu colmai, alana di bawah debata, asa warin na, asa unang mati do colmai, unang mati. Saya ada bukti, di debata saya ada ora-ora, asa merdalat do colmai, menghitung pilihan. Jadi on saya ada ujian do tu oputta syara do si hawa ima ujian pangoloion asa unang mago hosana roli sering dilingna. Jadi saya ada si bototta di bagasan pertodiota di bagasan tikion ima molo adong ora-ora tu hita baik siat tu hatai manang nasiat dia pe unang tahu sih unang tagabe talanggar asa unang gabe asa unang gabe hasusadi alai marhite HP akan ni pasyajaran di pasahat tuanido sa dapati nagabe sa da pasu-pasu di hita jolma lumobi nagabe sa da parsauran na uli na denggan dohot nagabe sa da las ni roha di bagasan permunota di Portigo alai tabereng di son dangadong taida penurutan siano kutai madabu na sila tudosa jala godang do tiahap na sida ak kaharugian lumobi ak kahasusan dohot akka panggumiton ni akka dagingna gabe susa gabe loja jala gabe sada buban na bulon di bahasa permulaan jadi alani Roma ita tutuhani nakasa madirita molo rohita marso mangulahon akka nasosuman ba taingok ma dengganado hita mangului daripada mangalo karena di orang hita jadi yamang songoni mahira-hira saotik pandangan pasyajarata di hari Minggu ima taringot tupatik na parjolo sahali na nileon ni debata tu akabangsona manusiai lumobi tuwa putta na parjolo siarang dosi hao upasat maon marhite madok moliate Mulyate di haturangan ni amang padita sitohang ng takas patarak ko hita sehingga matutu hita muba jala tayong ma padik ni debata magpanug kumahami to amang padita sinambela ri sa tikyon so dia di amang padita sonang ubotosa iya hita nunga di podahon at dorang soi taringo di akka nalao masa boy di patorang amang padita sinambela madonga malyate Oras marita salut. Oras. Mauliata ma di Tuhani. Mauliata ma di pendeta purba naong pasato sukusukun. Songon dia do hita boyson ng umbotosa. Iya hita nung nga di podahon. Andorak somasa. Taringot waka nalahoma. Jadi so perlu rekota adong buah-buah na naing masa. Alayan dorak somasa depe nga di pasahat Tuhani. Jadi tasulikit majolo persiajarat di hari Senin. Nakin nung di patorang ama pendeta sitohang taing tu patik na parjolo na niaturhon ni debata di porlakeden. Tabereng do siani gabetu buma pangalaw sion di jolma na parjoloi. Laos songoni donang bangso ni debata bangso Israel. Debata do na langsung gabe raja di nasida. Alai di hari akan na mangihot disakapi rohani bangsoido na laho mamilit sada raja di tonga-tonga nasida songo persiajarata di minggu naksalpu. Alai dung dioloi di bata pangiduan nasidai gabe dipilit raja di tonga-tonga nasida akhirnya di jalo nasida hasil naniula nasida
gabe rodo aka bangso na asing mamorangi bangso Israel. Jadi Roma dohot bangso Babel. Tartaban mabangsoi tu Babel alai mauliate madi Tuhani ipatudu dope holong na tu bangsoi marhite panurirang Daniel. Tung apala takas dari patuduhon debata tu nasida marhite sada gombaran. Gombaran na dimaksud di son ima patung. Manang mejan ya. Jadi marhite gombaran manang patungon iman nagabe paposoro hatta patuduhan adong sada pertalian di tengah-tengah ni bangso ni debata dohot akka bangso na asing na marhuaso di harajaon di Portibion. Molo tasulikit sian buku panurirang Daniel molo tajahe di Daniel bindu paduahon di ayat 31 mamuka idok songonon. Maralatan doho ale rejanami gabi idama adong gombaran sada apala na bolon tung na tumimbo sahali do gombarani jala silam na tung na mauliutus do jong di hadapan mi jala rupana masay sokal. Oma gombaran na pinatudo ni debata tu si Raja Nebukadnesar alai dung dipatudu marhite nipi lupa rajai. Akhirnya rodo tong suruh-suruhan di debata patuduhon nipi tu si Daniel. Lalu dipatorang mai. Dipatorang mai dia 22 ia ulu ni gombarani sian sere palaki andorana dohot botohon na sian perak butuhana dohot haihena sian tembaga bitisna sian bosi patna deba sian bosi deba sian tanoliat. Songonima di patudu debata tu si Daniel gombaran manang patungi jala laos di patorang si Daniel do tu raja Nebukadnesar dia do lapatan ni molo tajahai dia ka ayat na mangihut di patorang si Daniel do tong ban namar lapatan ia ulu serei ima Raja Nebukadnesar manang Babylon. Ia andorana perak ima hajaun Persia. Ia butuhai manang sebagian hai-haina tembaga ima harajaun Junane manang harajaun Gorik. Jadi molo bitisna sebagian pakna bosi ima harajaun Rom. Alai di telapak patnai manang jari-jari bosi marcampur tanoliat. Patuduhon nai konadong ma bangso-bangso gabe terbagi 10 di Eropa. Jadi mamereng sianon taida matong bah ay naung ngadong do HP di patudu debata songon dia perjojor nia kaharajaon na marhuaso di Portibion nama muka mai sian harajaon ni Raja Nebukadnesar. Alai molo tapai hutihut do mose ayaton dia sian Daniel bindu padua honon dungi adong matarukit sada batu siang ginjang na soniukit ni tangan ni jolma laus ditipa matong gombarani manang patungi laus gabe hancur gabe songon hurakam masalihutna tanoliat bosi tembaga perak sere
Saluhut may songon hurakam nahi nabakon ya logo sian perdegean. Patuduhon HP saluhut akka harajaon na di portibion nga di pabuha di bata HP. Ya, ngatakas di pabotohon tuhita. Jadi ala nung nga taboto, sonari sukut-sukun na buhama personak nga taboto HP akka naing mason. Ya. Naik ko na dong do HP sada kerajaan batu. Batu gabe lambalga gabe sada gunung na timbo. Las namar lapatan mayatong ia naik ke Roma HP harajaon ni Jesus tu portibion. Jala ima na gabe raja na manoktong raja nahot rodi saleleng nilelengna. Nah, HP disakapi rohani jolma dotong di tikita saunarion naikon lam godang do pangaropan lam denggap pernoluon ya lam ganda hameon di portibion lam tubuh akahasonangan jala lam godang akahamoraon ido disakapi rohani jolma di portibion. HP molotap payhutihu do mulai sian porang dunia perjolo nung ngabe sego sudeyaka sakap-sakap sisongoni. Alana molo dietong nga lebih 200 juta penduduk ni Portibion naung mate. Alaniaka namasa marhite akap hasusaan gempa bumi dohot akap orang. Ai Jesus sendiri pe banunga di lumbahon atong. Di Matius 24 ayat 6 dohot pitui namandok naik kembegyamuna ma barita ni hamusuon parporangon bangso maralohon bangso harajaon maralohon harajaon jala ikon masa ma lalo merluat-luat jala godang akan masa di langit di tanoon napa tu begehon tu bangso ni debata saluhut nai lumba-lumba doi HP tu hita atau ngalani aha masih paradiota molo nek kemasa do HP songoni bohama boy hita sonang umbotoi alani taparade marohata taharinggasom ma namar siajar sian hata ni debata tasulikit ma akka hata nabadiai ima nagabe senjata dihita laparadehon ngolutta tuharoro ni tuhata Yesus Kristus napa dua halion la mangalap na porsiana ima nakin batu na maninggang patunge laos gabe sada dolok na balga jalana timbo ima haraja ni tuhata Yesus sisa leleng nileleng na. Jadi sangani mamang pandita nami naboy pasahaton taringot tusuk-sukun nakin maulate ma. Mulai tegudang tu amang pandita sinambela sonsongonon neng suku kami matu amang pandita limbong hari Selasa ya suku-sukunya songonon amang pandita di bagasan Bibel Roma tolu bindu sapulusia di dok songonon songon dia do di ayat sapulusion amang pandita tarlumobi patuduhon puasa mahita tung masai manghaperluhon barita na uli di ngolutta pasak matu amang pandita limbong mardongan mauliate Horas madihita taluhuna. Songon di Horas. damang do yang di bagasan Yesus Kristus sada persiajaran natung matca dinggan na perlu tanguluhot di bagasan panguluata. Moliate madipat dita si manugalit sada suku-sukun natung matcay perlu
tahanguluhon di bagasan parnguluatta didokko dison di bagasan rumatulya sa pulsia songono dia do di ayat sa pulsia patuduhon puasa mahita tung masay makaperluhon berita nauli tingolutta ya sada berita nauli na perlu tarinukon bahwa didokko di Roma tolu ayat sa pulsia molo tabaca taulakon alai tabot todo tunagi gonggoman ni patikido nasa hata ni patik asa makohom nasa jolma jala marutang tu di batas sadok manusia ya adong dison sada hata namat dokon makohom ya baru didokon dison marutang ya mole dokon makohom jolma dang boy mengelak jolma dang boy membela diri nasabo hape ibana di bagasan parnguluan na dang boy ibana membenarkan manang mabain sada acuan di bagasan nguluna boy padua dirina ya nata petata dapatik alana patiki hatani Tuhan nata petata dapatiki anggosodi hanguluhon sarupa diaha dangadong lapatanna molo tapering dison ya didokon ya salah satu Roma tulo sa pulsion ya patik manang Taurat dipatudu tu saluhut akajol mana adong di pertibion termasuk may halak Yahudi songoni naso halak Yahudi nalau patuduhon asa anggiat saluhut akan ni yula ni jolma marhite patiki boy matatadaha bahwa isi tong manang salah ale molo tadok kodisod muse didok hukum Taurat dipatudu tu saluhut jolma nadong di pertibion ya dak kini nunga dipatorang padita sitohang padita sinabela songono dia do huaso ni patiki songono dia do sasitongna huaso ni patik naung dilihat di bata tu jolma salah satu damang doho day ng parsajaranon saluhut jolma nuaing manoba di bata jala porsea tu di bata ale dangadong jolma na sanggup paluahu dirina molotung pedita dapatiki anggosi diulahon dangadong aha artina makana didokon di Yohanes 14 ya Yohanes 14 ayat 15 ya adong sadahatan di Tuhan didokon na perlu terenukon na tungmat say dinggan ya di Yohanes 14 ayat 15 didokon molo na holong do rohamuna diau rado tamuna do akaha patik ya molo tarenukon onwai ya gudang namadok bahwa patiki sada acuan sada cermin sarupa do noangi molo ditikki mangan damang doho deynang ya ditikki adong sada si pangano di julutta porsea do si pangano ni mapenputok kita ya ale molo sotapok kuk tabay tu pamangata sarupa do dangadong artini ditatadda pe hatai patiki ale ang goso taulapon dangado kitaha nabuyaha nabuy mangulu nabuyaha manadahon hata ni dibata makanya kon sono dia do perlu ni baritei didokko di pesalmin 110 ayat 105 didokko songonon ya hatamido sulu-sulu ni patu jala hatiuran ningoluku jadi suku-suku nokon songono dia perlu ni berita nauli iman didokon sulu-sulu jala didokon musiaha sulu-sulu baru didokon hatiuran ya. Jadi jol mana manada hatani Tuhan jol mana manada patiki ima sadaha gabe sulu-sulu di bagasan panguluanna jala diboto ahana sala ahana tikos ahana sitong dia dopan di bata jadi dang boy dibaik secara
secara pemikiran kita saluhut jolma. Ya. Jala dokot tu saluhut akka jolma dipatada dipabawa berita nauli. Didokot di Yohanes, ya. Di Yohanes 10:4, di Yohanes sada, ya. Molo tabereng di Yohanes bidu sada ayat 4 didokon di bagasan hataido hanguluan laos hanguluan ido panodang ni hajol maon. Jadi suku-suku ni patita si manukalit nungatung matya jelas bahwa berita nauli di bagasan nguluta sada sulu-sulu nadinggan, sada hati ulun nadinggan, nalau mangulahon nadinggan di bagasan pangulata sesuai dohot lomo ni roha ni debata. Imana boy hupasahat suku-suku ni patita si manukalit mau lihat. Mulate dia mang pendeta Limbong naung pasahaton hata nabadia na perlu singoluhonot tak. Jadi di sana dong persiajaran antara bumi dan laut. Jadi tu amang pendeta si Purba tapasa suku-suku non ahadona pinasatna tuhita dinalaho manakasi taringot tuha surirangon. Tentu hasurirangon don antara bumi dan laut. Jadi asa takas ba dipato orang amak pandita majo maulate godang. Lihat di suku-suku ng pinasaan niya ang pandita sinabila dan lumubi adong hata manakasi molidok lahu manakasi ninna ikut satu di berbadier maben hatorangan memang tuhita kali ubat tu masotik siap pasyajaran non dia do na di pasyajaran na ilabo na luluan me di holak kolang ni tano dohot laut walau tabuka pasyajaran ton Kobaran ni tano doho laut di bagasa Bibel tarlumobi di hasurirangon margogo mangalehon godang parsiajaran. Dia tutu hatana dokonot tano doho laut bumi doho laut. Dia tutuon. Taingot ma akatada tano doho laut di bagasan hasurirangan Bibel masetakas marhadomuam ma sada do tuna asing. Di bagasan kobaran na hati hatano dohot laut di pasada tano jot situtu manggobar holwa nauli manang nagabe manang tahe laut ni hala Israel akut ni laut manodo do pak bangso parbegu mangodam nasida tudos songol laut mangodam tanoi bolo taida dia kana masa sonarion talumobi tiki adong tsunami di Aceh tano igodut bolo taida na masuk tutu hagugon ni lauton ay kon dang darong sabat di imana so dia pe baga ni jeges ni jebui batu ne pajongjong ne manang na so dia pe bentuk di naik gijang ni tano ilod do sude habis irapo sude ima jago ni lauton pasi ko baso pola laut tutu sapala mangamu lauton dalam tolak nama ngalo. Isondokon di bagasa pangatusion tano ima inganan na sonang. Maluhita talumubi adong piga-piga dihita mangulului inganan na sonang mangulului tobat. Molo songon ajaran ni Nyonya White ima country living. Memang mau nga tinggal hita di desa-desa, manang nabuhi hita tinggal dang di kota naramihian, talumubi hita boy sambil memandang baga ni tano, baga ni portiyon, tabuhi memang. Alam mo lojol man na mangulo dito bini aek, wala nung rodan, lagi di masa-masa tikyo taber kita, wala nung roda badjer, lagi isi di puan natin. Mulia molo di Barus Ahmad do apalagi pakai baru
Ali mula ara kerinci mol nga rawdan bajil madala sudi. Ison lokon tano do laut tano inganan na sunang laut ima bagas ni parbegu. Dubar o di biben. Bado haturangan na sonon dokon. Ulo mamakke ay klaw mga lele parupuan. Ay ima manggubar ang harajaw portibyon ng hajahaton ng hajugaton. Mol ay ki di gubaro di bibel manang lauti ima harajaw ni portibyon. Molong harajaw ni portibyon ni mana igubar ko na iki taida madisi ima sibolis na pajongjok kong manisia ditogu uluan na nasida lao mamosa bangso ni debata sa liling di pardalanan o mahiba ni lauton hiba ni ikon jol masunari wala nung rodan longsor aplagi moloro hitamang inang sunari to pakaton budang manwaing at kahuma ng sabang muli sonido ko saba nang songoni suaswana ni jol masunari habis di po sa ay songoni mahalajaw ni portibyon mangihuton hasurilangon ni Bibel. Iya aeki, iya lauti, mamorsan, manggosa, baka pajongjokon harajon na, iya sudejol ma ikot tunduk, ikon hormat, ikot pasangapon, uluan na ima harajon hajaton ni sibolisi. Berkita sunari. Kung kurang dojol masunari manghuton harajon ni portibyon. Pajongjoko pati bohol dilina. Ditinggal hon ari sabat holan ala ni garejo. Ditinggal hon haporsyon na ala ni namuli do ala ni nasohon. Nang soni ala ni jabatan. Akka posisi. Itinggal ho sudah haporsyon na. Omma jago ni sibolisi. So dia jago ni aiki. Jago ni lauti. Manggosa portibyon. So ni masibolis basa dito do ni mana. Gabi songon aiki. Pangkaba sa 12 ay sa 10. Bolot tajah sonon dokon. Alay di urubi tanoy maburuburi. Ay di pangangang tanoy do babana. Di bodu do batang aiki. Na binursikon ninagay siyan babana. Dapat do tikina damang dayna. Iya tanoy mabudut aiki. Pangang babana. Dia do nanidok na dison. Tungso dia pejago na. Tungsungod dia pehiba ni aiki so na pinatoran niya mang padita si Dambela nakingan nang pennaulunat iba siya sere sa tupa na tanulia do bosi ale molo nung roha rajaw batui di tipa patungi na jongjong gabi harajaw batui jiwa habis ta mga tusi hasulilangon ni Bibelon memang ikko margogo to di berbadiyo di hita. Alay so nga tong takkas. Suku ng padita sa manukali nakinga. Nang suku nakin di hita. Atong takkas. Ahadu laban. Ahadu tabo na hita sonaryon. Tajaha buku Daniel doho pangkaponon. Aha na loma sa magsugot. Hatihan ng nahan sparadew ni dibata manang na tiki na kanasokal. Di masugot nga di patorang tu hita takkas. Alay tung ibado ripunan na. Ikon na harajon di batido na jongjong jal harajon di batado na jongjong. Jadi damang day na tung tapikil sonari. Tung buhape hajagon ni aiki manalo tanoy dinamasa sunay manang na dia magay pamanang na manamasa sunalon suhulid na digoyang ancur. Aleong go na harajon ni haportibion harajon ni debata kapajongjongon na do di portibion ima harajon na seliling ni diling na. Omma soti amang padita sinambira taringot ni suku-sukunon magdongan malate tungkurang takkas pion tapatakkas nga marhite pasiredda manang na tapangido amang dainang to di purbadiya laman nakasi di bagsa kita magdongan muliate Mau lihat ma. Mau lihat itu amang pandita purba natakas patorakon parsejarata di Herbo. Noaing suku kami matu amang pandita Hutasoit parsejarata di hari Kamis. Didoko sakono namang pandita. Parsejaran na uli dia do na ninapot hita di bagasan pustahahon. Boy di patorang amang pandita sautik mardongan muli. Mau lihat ma amang pandita nami
ye si manuk kalit di suku-suku munai parsiajara diro na uli na lehet apala dio bason. Tajaha mana tersurat di Matius 24 ayat 14. Laos barita hono do barita na ulion. Na taringo tu harajaon dilihat portibion. Lao makatidak kosa tu saluhut na bangso. Dumpei asaro ujungna. Di persejarata di hari Kamison marhasuri rangon do pehita saula naik. Ahado hasuri rangon na naik si patu pauta ima barita na uli saha tu sisik ni portibion. Ipe asaro ujungna. Ado ujungna. Nunga di patorang amang pandita usinambela na king dohot amang pandita purba. Ima barita haluaun. Dinaro arina sokal hapir-hapir ma nasa akka jolma naso tumangihon tuhatta debata. Wah di dia do posisi dan wain. Hera-hera hapir-hapir do tutu ate-ateta humahitir do hita. Ay nasa harajaun diropuhi. Nakinga di patorang amang sinambela. Amang panditata ima harajau Babel. Di parsurage. Songoni muse Medo Persia. Songoni muse Gurik. Songoni muse Rom. Dohot akka harajau. Narong di Portibion. Ima ditinggang masaluhuk nai marhite harajau ni tuhatta Yesus Kristus. Na di paujak di Portibion. Rodi saliling nililing na. Saliling nililing na. Waduh mangarade do kita noaing di si hasuri rangon na si patu pauta di ngulut taon. Alana adorang so sahat kita tu si ima di persejarah tahun di do portibi nai baru. Adorak sobongot tita tu portibi nai baruon di patu pade batado saluhuk na tu ita. Diak kana mangoloi bana harajau 1000 tahun. Duk 1000 tahun kita di surgo na tua mamusia tu portibion di somma na ginoaranda Jerusalem nai baru. Songone detai Jerusalem na uli. Tu si mahitamian, di si mahitam maringanan, naso tu pa adong behamatean, naso tu pa adong dosa, naso tu pa adong besahid, naso adong besaluhutna, akka ganaganan ha portibion. Nadong di si dongata ima Yesus Kristus. Jadi Bibel hatani tu hatta, ikon tapai hutihut, tajakon Yesus Kristus, dinaroi bana padu halihon, dohok mahita. Parsidoh mahita manean baga-bagan itu apa. Jadi omma persejaran narikot di hita detikyon. Asa unang gabe hapir-hapir ngulutta rohatta di haroroni Yesus napa dua hali. Masa akka parporangon, masa haleo potir, masa saluhukna akka lalo merluat-luat. Dohok ragam niakana masa. Hasuri rangonon omma si pabotohonotta di hari perpudio. Laos manada mahita di ngulutta tohodo partigor doau. Unang dinaroto hatta Yesus pada alihon mabiar kita tadok mah. Oh dulu batu tinggangi mahami daka berek kami hinauli hina sangat ni naroan ima Yesus Kristusan. Dangi si dohonotta. Ahado dohonotta moloro Tuhan Yesus sian habis saran. Oh Tuhan romaho nungarade behami ima hasuri rangon naboi si pasahatotta di ngulutta. Jadi sebagai panipuli kapasa matu amang pandita ye manuk kalit mau liatin
mardongan kelas merohat. Mau lihat godang tu amang pandita Huta Sohit na takas parsejarata di hari Kamis. Noaing rimpunan hita saotik upatora ku rimpunot ima didok hari Jumat didok songoran tu hita saluhutna amang daina dungi huida ma banua ginjang na imbaru doho tanah na imbaru ay nung nasalpo banua ginjang na parjolo doho tanah na parjolo i lau tipe danganong be api na mangalang pardosa i papitahon tanaon nasa tanda dosa nunga disalpuhon dang adong narako na marnalana sa liling na di adopan ni akka na tinubus i alani dosa na jahati tuhita amang dainang nunga tabege nakon di patorang amang pandita Huta Sohit amang pandita Sinambela amang pandita Sitohang amang pandita Limbang dohon amang pandita Purba ya tiki roh Yesus ya noaing hita siap do hita ya paimahon haroni Yesus ya alani dok saonon tias di Golgota patuduhan pamujian na jala patuduhan kuasana saliling-liling. Molo disukun hita sude isa na olo tu masusugo au hape didok tu hita saluhutna ise nanunga mangulahon patik ni debata etor sipita ya molo disuku songoni api molo disukun ise na olo masusurgo au api molo disuru ise nanunga mangulahon patik ni debata ise na mangulahon ahan na didokon oh Tuhan berpikir hita tu hita mangdaina noaing hita sudena na manoton Advent Batak Ministro tapagogo rohatta roh tu Tuhan roh tu debata tapagodang mertangiang taulahon patini Tuhan doha asa hita tiki roh debata haroni Yesus na padua haliho buhi hita rap pajupang dohot akka keluarga na hehe na parjolo samuni masada rimpunan di hita mardongan mauleate Bona ni pinasa hasak kotan ni jomuran tunga hape di Cina hamuna say tong ma di pasu-pasu Tuhan. Moliate di ripunan ng pinasahat niya mang padita si manukalit siyang dia matutu i sude gabi bohal dihita na law manomu haloroni Tuhan na padua halihon di patikenon pangido amin ma hariadion niya mang padita Huta Sohit na pasatot tangiang panipuli malongan moliate Martangiang mahita. O Jehovah debata amanami na di surgo. Madok mau liate do hami tu ado pamwale Tuhan. Hodo namar sangap na tumibul jalana subadia. Apala di tikion nunga husulik kitami apalau tikale Tuhan. Hatam nahu parsejari hami. Anggia mayale Tuhan nagabe sulu-sulu di partodion nami. Boy hamele Tuhan. Nagabe paradehon ngulu nami di harorom na padua halihon. Saluhuk na le Tuhan, ikop pay baromu portibion. Nagabe hot mahami mian di harajamu si saleleng nileleng na. Urupi mahami le Tuhan marhite tod di porbadia. Asa saluhuk na hami. Akan bege hatamon upeop jalama parnguluhod di ngulu nami siganu pahari. Boy manopot to wale Tuhan. Dinaroh wale Tuhan Yesus Kristus na padua halihod di langitan. Tomomu mahami bongo tu harajam wale Tuhan. Pasu-pasu maganup akka parngulun nami siganu pahari. Leanom tu hami hahi pason. Leanom tu hami akka gajang ni umur.
nang saluhut nak kaparngulon nami. Asa totong hami marlas niroham mamuji wale Tuhan. Asi maroham di hami. Marpamuati mahodiak kadosa nami ale Tuhan. Sesahom may salpuhom masaluhut nai. Asa tarjalo hami akka basa-basa pasu-pasum na sumurung Tuhan. Jakom maaliamang tangyang namyon. Uso bahok kami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Muliate di haradion niya mang pandita putosoy itu pasatay man pad muliate di na nung pasahaton tangi ang panipuli di bagasan partikianon. Apori do silomlom si daw pidong toba nasa natatay torop sahat may sipitatua di hitaon luhut na damang dayna Matutu. nahuhalong hami di bagasan roha. Ato maliati hami da sa totong manghihuton at penbata ministryon siyang giya matutuda mang daynang di depeta maringanan mang lupay tamang daynang mabagihon pas jalanon tuakka dongat taganup asatung udang naubigi jala maboto pas jalan marhite marhata batakon son hatani pa sa madokon bago na marhalto niagatan ditongan ni Robean horas mahamuda mang daynang na madjalo songoninang hami na paradehon parsiajaran. Saat ni Solu, saat matu Baptean, saat matu Tigaras, saat mahita mangulu, saat panggabian jala horas-horas. Kami sian Advent Bata Ministry madokot tuhita saluna di dapat hita malinganan. Horas. Horas.